Комиысь передӧвӧйӧ мӧдӧдчис нӧшта ӧти машина, «Нива», кӧть и абу выль нин, но ветлыны вермӧ жугавлытӧг. И медся омӧль туйясӧд. Козьналіс боечьяслы машинасӧ Сыктывкарысь Иван Чураков. Это у меня вторая машина, она у меня... Тайӧ менам мӧд машина. Гожӧмын вӧрӧ ветлі сыӧн. Но чайта, мый фронтлы ёнджыка талун татшӧм техникаыс колӧ, медым менам оз ло мыйӧн вӧрӧ ветлыны. Но боечьяслы та отсӧгыс ёна колӧ. Мужичӧй ыстіс и содтӧд кӧлесаяс, и став колана запчасть. А доброволеч, коді нуас машинасӧ фронтӧдз, шуӧ, татшӧм транспортыс и збыль талун вывті колана. Я вот в такую машину раз сел, привез. Со татшӧм машинаӧ пуксин, ветлін местаӧдз, мый колӧ ваян, нуан бӧр. Дерт, дыр кежлӧ оз тырмы, тайӧ збыль. Но кӧть недыр кад машинаыс отсалас службаын. Доръяс уналысь олӧм. Этот автомобиль уже сегодня уезжает. Машинаыс мӧдӧдчӧ нин ылі туйӧ, Донецкӧ, Макеевкаӧ. Техникаыс ӧні ёна колӧ, а машинаяс нӧшта сӧвтам гуманитарнӧй отсӧг. Квадрокоптеръяс нӧшта мунасны фронт вылӧ. На отсӧгӧн позьӧ нуӧдны разведка да ружье «Гарпия», сійӧ вермӧ лыйлыны дронъяс.